Thank you, Jim. Today it's been so official, so please relax. I just got the memo from Պատուելի Տէրեան. He says, "Listen, this is the word of God you're preaching. Don't worry about time. Just go on and preach the word." He doesn't know that I usually don't preach long. Ուրախ եմ ձեզի հետ ըլլալու անգամ եւս, Աստուծոյ փառք կու տամ այս վայրին համար, Էմմանուէլ եկեղեցիին համար, որ միասնաբար եկած ենք Աստուած պաշտելու։ Տէրը օրհնէ ձեզ առատապէս։ Կը գնահատեմ մեր միութեան հովիւը, վերապատուելի Հենրիկ Շահնազարեանը, որ մեզի հետ է, առաւել գործունեայ պատուելի Քասունին։ Տէրը օրհնէ ձեզ առատապէս։ Մեր յայտարարութիւնները պարզապէս, պիտի ուզէի անպայման Աստուծոյ փառք տալ, անցեալ կիրակի մեր 41-րդ ամեակը ճաշկերոյթ ունեցանք եկեղեցիին, օրհնաբեր պահ մըն էր, փառք կու տամ Աստուծոյ, որ ընդհանրապէս մեր ճաշկերոյթները կ'ըլլայ պահ մը, ուր քով քովի կու գանք եւ իրապէս կը թուենք Աստուծոյ օրհնութիւնները տարուայ ընթացքին, թէ Տէրը ինչ ըրած է Սուրբ Նարեկ եկեղեցիի մէջ։ Անոր համար կ'ուզեմ Աստուծոյ փառք տալ այդ պաշտամունքին եւ ճաշկերոյթին համար եւ բոլոր անոնք, որոնք յաճախեցին։ Մեր Սուրբ Գիրքի սերտողութիւնը հինգշաբթի օրերը կը շարունակուի Տէրոջը շնորհքով եւ ժամ 7-ին Zoom-ի միջոցով չափահասները եւ երիտասարդները 7:30-ին Տաունի եկեղեցիի մէջ կու գան այստեղ, Էմմանուէլ եկեղեցիի մէջ, այստեղ իրենց ժողովը կ'ընեն։ Թող անգամ եւս Տէրը օրհնէ այս վայրը եւ գործածէ իր փառքին համար։ Կ'ուզեմ յայտարարութիւն մը եւս, որուն չտեսայ պուլութինի մէջ, կրնայ ըլլայ սխալած ըլլամ, ան ալ դեկտեմբեր 18-ին, կիրակի օր միացեալ պաշտամունք պիտի ունենանք, անժամանակ կրնամ քեզի վստահեցնել ըսելով, որ անդուռերը պիտի բացուին եւ ուրիշ աթոռներ ալ պիտի դրուի, որովհետեւ գեղեցիկ համերգ մը պիտի ըլլայ, ծնունդի պաշտամունք մը, անանկ որ կը խնդրեմ եկէք եւ ձեզի եթէ ամէն մէկ անձ մէկ հոգի բերէ, այս սրահը կը լեցնենք եւ ան սրահն ալ կը լեցնենք Տէրոջը փառքին համար։ So please be mindful of our joint service, which is a Christmas celebration concert. We'll have with us Brother Rafi Kerbabian, Sister Arpi, and of course, Brother Garo and some others will be joining. We will worship the birth of Christ and celebrate his birth, and I'm sure it will be a blessing for all. Շատ լաւ, աղօթենք եւ պատգամին անցնենք։ Բերնիս խօսքերը եւ սրտիս խորհուրդը քու առջեւդ ընդունելի ըլլայ, իմ Տէրս եւ Փրկիչս։ Ամէն։ Գոհութիւն տուէք, give thanks։ Հատուածը Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլուխ, 18-րդ համարը, կ'ըսէ. «Ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք, վասն զի այս է Աստուծոյ կամքը Քրիստոս Յիսուսով ձեր վրայ»։ Եթէ նայելու ըլլաս Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլուխը, ասիկա սաղմոս մը չէ գոհաբանութեան, հապա ուրեմն արդեօք ինչո՞ւ համար Պօղոս առաքեալ այս խօսքերը կը գրէ, ըսելով որ ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք, մանաւանդ եթէ տեսնենք նէ եկեղեցիին կացութիւնը, Թեսաղոնիկէի մէջ թէ ինչ բաներէ կ'անցնէին, պահ մը կը կենաս կ'ըսես, ի՞նչպէս կրնայ մարդ ամէն բանի մէջ գոհութիւն տայ։ Չեմ գիտեր ինչպէս տարի մը ունեցար, տարին արդէն իր աւարտին կու գայ։ The year is over։ Ինչպէս անցաւ այս տարի, չեմ գիտեր։ Մենք ընտանիքով մի քանիներս, այո, COVID ունեցանք։ Տիկինիս հետ մէկ շաբաթ սենեակի մէջ բանտարկուեցայ, that wasn't easy, բայց Տէրը շնորհքը տուաւ, we made it through։ Շատեր չեմ գիտեր ինչ վիճակներէ անցան, մի քանի շաբաթ առաջ տղայիս օթոն կտրեցին, հազարաւոր տոլարի գործիքներ գողցան construction-ի։ Բայց այդ բոլորին վրան նորէն կ'ըսես փառք Աստուծոյ, գոհութիւն կու տաս Աստուծոյ։ Երէկ էր, արջօրն էր, Ջեյսոնը տուն եկաւ։ Jason, left hand up. There we go. That's Jason's left hand. He was playing basketball. He hurt his hand. Ձեռքը ցաւցուց, պասքեթ խաղցած ատենը, ուռած էր բաւական, բայց Աստուծոյ փառք տուինք, որ կտրուած չէր։ Չեմ գիտեր ինչ տարի մը եղաւ, ինչպէս, ինչ պարագաներ, դուն ունեցար, վստահ եմ շատեր շատ աւելի գէշ պարագաներէ անցան, մահ եղաւ կրնայ ըլլալ հարազատի մը։ Ինչպէս կրնաս այդ բոլոր պարագաներուն մէջ աս հատուածը կարդալ եւ բաց ճակատով կենալ եւ ըսես. «Ամէն բանի մէջ ես գոհութիւն պիտի տամ Աստուծոյ, քանի որ գիտակից եմ, որ Աստուծոյ կամքն էր, որ այս բանը ինծի պատահեցաւ»։ Այս խորհուրդը հասկնալու համար լաւ պիտի ըլլար թէ քիչ մը աւելի Աստուծոյ խօսքին մէջ խորանայինք եւ տեսնայինք պատմական վիճակը թէ ինչ է։ Թեման անշուշտ այս հատուածին կը տեսնենք, որ Սուրբ Հոգիին ներգործութիւնը եկեղեցիին մէջ եւ հաւատացեալին կեանքին մէջ, առաջնորդներուն մէջ։ Սիրելիներ, եթէ Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը, գոյութիւնը չըլլայ, շատ դժուար եւ դժբախտ պիտի ըլլայ քրիստոնեային վիճակը։ Մենք գիտենք, որ Պօղոս առաքեալ այցելեց Թեսաղոնիկէ եւ կը կարդանք ատիկա Գործք Առաքելոց 17-րդ գլուխ, առաջին երեք համարները, որուն վերնագիրը կ'ըսէ Թեսաղոնիկէի մէջ, անոնք Ամփիպոլիս եւ Ապողոնիա պտըտելով Թեսաղոնիկէ գացին, ով, Պօղոս առաքեալ եւ շեղան, ուր էր հրեաներուն ժողովարանը։ Պօղոս ալ իր սովորութեանը պէս անոնց մէջ մտաւ եւ երեք շաբաթ օր խօսեցաւ անոնց հետ գրքերէն, հին ուխտէն, մեկնելով եւ անոնց առջեւ դնելով թէ պէտք էր որ Քրիստոս չարչարուէր ու մեռելներէն յարութիւն առնէր։ Հիմա այս ուսուցումը տրուեցաւ, ինչու համար Քրիստոս պէտք է չարչարուի եւ ինչու համար յարութիւն պէտք էր առնէր, այդ բոլոր բաները Թեսաղոնիկէ ժողովուրդին սորվեցուց, եւ ահաւասիկ պահ մը ետքը ինչ կը պատահի, եկեղեցին քրիստոնեան տառապանքի մէջ է, դժուարութեան մէջ է, մահ կայ, եւ այլեւս ժողովուրդը տեղ մը կու գայ կ'ըսէ, որ արդեօք Յիսուս նորէն պիտի գա՞յ, որպէսզի մենք ալ յարութիւն առնենք։ Ե՞րբ Յիսուս պիտի գայ, որպէսզի ազատիմ այս խաւար աշխարհէն։ Արդեօք դուն կեանքիդ մէջ պահ մը եղա՞ծ է, որ այդ տեսակ վիճակներէ, պարագաներէ անցած ես, ըսես որ Տէր Աստուած, եկուր ազատէ մեզի այլեւս։ Ազատէ մեզի։ Ամէն ինչ երթալէն խաւարը, չարը երթալէն կը շատնայ։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Մենք Ամերիկան կը խորհէինք ապահով քրիստոնեայ երկիր մըն էր, անոր համար գաղթեցինք, եկանք այստեղ, որպէսզի այդ ազատութիւնը վայելենք, փառք Աստուծոյ, կ'աղօթենք, որ այդ ազատութիւնը մնայ, բայց կը տեսնենք օրերը երթալէն կը չարանայ։ Ժողովուրդը երթալէն կը չարանայ, մեղքերը աւելի կը յառաջադիմեն։ Եւ ահաւասիկ եկեղեցին վիճակը, քրիստոնեան կը հալածուի, կը դատապարտուի, մահի կը մատնուի, եւ անոնք կը ողբան եւ չեն գիտեր ինչպէս այս հարցին դիմագրաւել։ Յիսուս ե՞րբ պիտի գայ, որպէսզի գիտնանք, որպէսզի մեր հարազատները յարութիւն առնեն, յաւիտեան կեանք ունենանք։ Պօղոս առաքեալ անշուշտ իրենց հատուածին առաջին համարը 5-րդ գլուխ այսպէս կ'ըսէ Քրիստոսի գալուստին նկատմամբ. «Բայց ան ժամերուն ու ան ժամանակներուն համար, եղբայրներ, պէտք չէ բան մը գրել ձեզի»։ Եթէ քու կեանքիդ մէջ դժուարութեան կը մատնուիս, եթէ յուսահատ վիճակ մը ունիս եւ եթէ կ'ըսես. «Պատուելի Ճօ, պատուելի Տէրեան, ե՞րբ Յիսուս պիտի գայ, ազատինք աս պարագաներէն, երթանք հոն մեր հարազատներուն հետ, Աստուած պաշտենք, յաւիտենական կեանքը enjoy ընենք, ե՞րբ»։ Եթէ Պօղոս առաքեալ պատասխանը չունի, ոչ պատուելի Տէրեանը կ'ունենայ, ոչ ալ ես, ոչ ոեւէ մէկը պէտք է ունենայ։ Բայց անիկա որոշ տեղեկութիւն մը կու տայ, քանզի դուք աղէկ գիտէք թէ Տէրոջը օրը գիշերուան գողի պէս պիտի հասնի, երբ ըսելու ըլլան թէ խաղաղութիւն ու ապահովութիւն է, այն ատեն կորուստը յանկարծակի անոնց վրայ պիտի հասնի, յղիին երկունքին պէս, ու պիտի չազատին։ Կրնա՞ս պատկերացնել, յղի կինը ցաւերու մէջ պիտի չազատի, մինչեւ որ ծննդաբերութիւնը չըլլայ։ Եւ այդպէս պիտի ըլլայ։ Բայց դուք, եղբայրներ, խաւարի մէջ չէք, որ այն օրը գողի մը պէս ձեր վրայ հասնի, վասն զի դուք ամէնքդ լուսոյ որդիներ էք ու ցորեկուան որդիներ։ Մենք գիշերուանը չենք, խաւարինը չենք, ուրեմն չի քնանանք, ինչպէս ուրիշներ, հապա արթուն ու զգաստ ըլլանք։ Քանզի անոնք որ կը քնանան գիշերը, կը քնանան, եւ անոնք որ կը հարբին գիշերը, կը հարբենան, բայց մենք, որովհետեւ ցորեկուան ենք, զգաստ ըլլանք եւ հաւատքի ու սիրոյ զրահը մեր վրայ հագնինք ու փրկութեան յոյսին սաղաւարտը գլուխնիս դնենք, վասն զի Աստուած մեզ բարկութեան համար չորոշեց, հապա փրկութիւն ստանալու համար մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով։ Կեանքի դժուար պարագաները Թեսաղոնիկեցի եկեղեցին կը տեսնենք, մահ կայ, դժուարութիւն կայ, առաքեալը կ'երթայ եւ կը յորդորէ ըսելով, որ գիտէք, Քրիստոս երբ պիտի գայ, դուք այդ բաներով մի մտահոգուիք, գիտցէք, որ դուք պարտականութիւն մը ունիք, դուք ձեր հաւատքը պէտք է սիրով ապրիք։ Ի՞նչ ընել, հագնիլ այդ զրահը։ Մենք հաւատացեալներս չարին դէմ որոշ չափով պէտք է պաշտպանուինք, զրահ մը պէտք է հագնինք։ Հաւատքի Տէր Յիսուս Քրիստոսի մէջ եւ անոր սէրը մեր կեանքի մէջ երեւան պէտք է ըլլայ։ Զրահը, it's that breastplate, որ զինուոր մը երբ որ բանակ կ'երթայ, պատերազմի կ'երթայ, եթէ այդ զրահը հագած չըլլայ, ուրեմն անոնք, որոնք նետերը կը նետեն, կամ ինչպէս այսօր զինուորները bulletproof vest կը հագնին, եթէ ատիկա չըլլայ, իրենց կեանքը շատ աւելի դիւրութեամբ կրնայ հարուածուիլ եւ վնասուիլ։ Ուրեմն մենք պէտք է հաւատքի զրահը հագնինք, որպէսզի գիտնալով, որ մենք սատանան իր ընելիքը պիտի ընէ, չարը իր ընելիքը պիտի ընէ, բայց մենք պէտք է հաստատ գիտնանք, որ մենք այնքան ատեն որ հաւատք ունինք Տէր Յիսուս Քրիստոսի վրայ, Տէրը մեզ պիտի պահէ։ Տէրը մեզ պիտի պահէ։ Մենք պէտք է գոհութիւն տանք։ Ինչո՞ւ գոհութիւն տանք։ Որովհետեւ 9-րդ համարը կ'ըսէ. «Վասն զի Աստուած մեզ բարկութեան համար չորոշեց»։ Աստուած գերիշխան Աստուած է։ God is a sovereign God. God calls people. Aren't you glad that God has called you to salvation? Աստուած քեզ բարկութեան համար չկանչեց, հապա քեզ կանչեց, որպէսզի փրկէ քեզ Տէր Յիսուս Քրիստոսով։ Մենք որքան ուրախ պէտք է ըլլանք, որքան գոհ պէտք է ըլլանք։ Ուրեմն, սիրելի եղբայր եւ քոյր, ըլլայ Թեսաղոնիկեցի եկեղեցի հաւատացեալներուն կը գրէ, հիմա կ'ուզեմ ձեզի յորդորել, որ դուք պէտք է գործի անցնիք։ Ի՞նչ է այդ գործը։ Արթուն պէտք է ըլլաք։ Արթուն պէտք է ըլլաք։ Ի՞նչ բանով արթուն ըլլանք։ Որ մեզ համար մեռաւ, որպէսզի թէ արթուն ըլլաք եւ թէ քնանաք, իրեն հետ մէկտեղ ապրիք։ Անոր համար մէկզմէկ մխիթարեցէք եւ իրարու օգնեցէք, ինչպէս արդէն կ'ընէք։ Մենք այսօր հաւաքուած ենք այստեղը Տէրոջը ներկայութեան մէջ, բոլորս որոշ կեանքի դժուարութիւն մը ունինք։ Մենք բոլորս իրար պէտք ունինք, իրարու մխիթարելու, իրարու քաջալերելու, իրարու օգնելու, իրարու ձեռք մը տալու։ Այդ տեսակ ընելով է, որ մենք մեր հաւատքը պիտի ապրինք, պիտի շարունակենք եւ Տէրը պիտի փառաւորուի մեր կեանքի մէջ։ Շարունակելով 12-էն 14-րդ համարները, այսպէս կ'ըսէ. «Ձեզի կ'աղաչեմ, եղբայրներ, որ յարգէք ձեր գործաւորները ու վերակացուները Տէրոջմով ու ձեզ խրատ տուողները»։ Մի քանի շաբաթներ առաջ Էմմանուէլ եկեղեցին եւ Սուրբ Նարեկ եկեղեցին քով քովի եկան հոգաբարձութիւնը եւ տիկնացը եւ պատուեցին վերապատուելի Տէրեանը եւ զիս, որպէս այս եկեղեցին ծառան, եւ այդ տեսակէտով ինչ որ կ'ընէք, ասիկա հրահանգ մըն է, կոչ մըն է Տէրոջ եկեղեցին, որ պատուեն, որովհետեւ մենք ձեզի, ձեր հոգիներուն համար պատասխանատու ենք։ Ուրեմն շատ կարեւոր է մեզի, որ մենք ձեզի համար աղօթենք եւ դուք ալ մեզի, ձեր սէրը եւ գուրգուրանքը ցցնէք։ Կրնա՞ս պատկերացնել, գամ եկեղեցի մը քարոզեմ, գիտնալով որ ժողովուրդը զիս կ'ատէ։ Ի՞նչ տեսակ արդիւնք պիտի տայ, չըլլար։ Ժամանակին մէկ-մէկ, երբ որ կը քարոզէի կամ տարիներ առաջ Սուրբ Նարեկ եկեղեցին, կ'ըսեմ, արդեօք կա՞յ մէկը այստեղ, որ զիս չի սիրեր, կը խնդրեմ, դուրս ելլենք, եկուր զիս տես, որպէսզի ինչ որ հարցեր է, արդուկենք, հասկնանք, գիտես, քով քովի գանք, որովհետեւ այդպէս չըլլար։ Պէտք է անպայման Տէրոջը սէրը տիրէ, որպէսզի երբ որ Տէրոջը սէրը հոն է, միաբանութիւն կայ, նեղութիւն չըլլար։ Զանոնք մեծ սիրով պատուեցէք իրենց գործին համար, իրարու հետ խաղաղութիւն ունեցէք։ Ձեզի կ'աղաչենք, եղբայրներ, անկարգ վարմունք ունեցողները խրատեցէք, վատասիրտներն ալ մխիթարեցէք, տկարներուն ձեռնտու եղէք, ամէնուն ալ երկայնամիտ եղէք։ Զգուշացէք չըլլայ որ մէկը չարութեան փոխարէն չարութիւն հատուցանէ մէկուն, հապա ամէն ատեն բարիք ընելու ետեւէ եղէք, թէ իրարու եւ թէ ամէնուն։ Ուրեմն մենք, այո, երբ որ կեանքի պարագան մեզ կը խղճացնէ, դժուարութիւն կ'ըլլայ, մահ կ'ըլլայ, հիւանդութիւն կ'ըլլայ, կը շփոթինք, չենք գիտեր թէ ինչպէս պիտի այս հարցը կերպով մը յաղթահարենք, առաքեալը կը քաջալերէ ըսելով, որ դուն քու յոյսդ Քրիստոսի վրայ դիր, քու հաւատքդ թող չի սասանի, գիտակից եղիր, որ դուն առաջնորդ մը ունիս, սիրէ զինքը, ան քեզ կը սիրէ, ան քեզի համար կ'աղօթէ, ան քեզի համար, ոչ թէ միայն այն, հապա բոլոր ժողովուրդը, բոլոր ժողովուրդը կը տեսնենք, որ ինչպէս կարեւոր է, որ մէկզմէկ խրատենք, մէկզմէկ սիրենք, մէկզմէկ օգնենք, ձեռք տանք։ Եւ գիտնալով, որ մեր կեանքին ընթացքին հաւատացեալներ կրնան ըլլան, որ տկարութիւններ ունին, որքան կարեւոր է երթաս եւ սիրով անոր օգնես, հարցնես, եթէ բան մը կրնան, որ դուն կրնաս ընել, որպէսզի իրեն օգնես։ Եւ ոչ թէ միայն մէկզմէկ օգնել, հապա նոյն ատենը ամէնուն օգնել։ Այս ըսել է, որ դա վերջերս կը խօսէի, թէ որ որքան կարեւոր է եկեղեցի մը, որ պէտք է իր առաքելութիւնը միայն իր եկեղեցիին մէջ չըլլայ, հապա եկեղեցիին պատերէն, դուռէն դուրս։ It is very important for the church not just to help themselves. We are like one family. Everybody's need has been taken care of. This is such a good thing, you know, the people of God. But we have to kind of look beyond these walls and be more of a mission-minded church. Ուրիշին օգնել, ասկէ դուրս, շարունակելով 16-էն 22-րդ համարը, յորդորանքի խօսքեր, exhortation and direction about the work of the Spirit in the congregation and the personal worship. Այս հատուածներուն մէջ կը տեսնենք թէ արդէն այս բոլորը Սուրբ Հոգին ներգործութիւնն է եկեղեցիին մէջ, պատկերացուր, եթէ պատուելին կամ առաջնորդը Տէրոջը Հոգին իր մէջը չըլլայ, ինչ տեսակ արդիւնք կու տայ։ Պատկերացուր, եթէ եկեղեցիին մէջ Սուրբ Հոգին պակասութիւնը կայ կամ Սուրբ Հոգին հոն ներկայ չէ, այդ եկեղեցին ինչ արդիւնք կու տայ։ Ուրեմն շատ կարեւոր է, գիտնալով որ անցնինք 16-րդ համարին, արդէն կու գանք, որ կ'ըսէ. «Ամէն ատեն ուրախ եղէք, ամէն ատեն ուրախ եղէք», 17-րդ համարը՝ «Անդադար աղօթք ըրէք», եւ 18-րդ համարը, որ մեր հատուածն է այսօր, «Ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք»։ Գալով «Ամէն ատեն ուրախ եղէք», գիտես, ուրախութիւնը պէտք է քու երեսիդ վրան կերպով մը յայտնուի։ Գիտես, մենք երգ մը ունինք կրկներգի մէջ, որ կ'երգենք. «Ուրախ եմ, որքան ուրախ եմ»։ Կրնա՞ս պատկերացնել ատիկա երգած ատեն. «Ուրախ եմ, որքան ուրախ եմ»։ Անանկ չի երգցուիր, ուրախ պէտք է ըլլաս։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ Քրիստոս ունիս։ Քրիստոս քեզ կանչած է փրկութեան համար։ Որքան դուն գոհ տալիք ունիս, շնորհակալութեան հոգին պէտք է հոն տիրէ, որպէսզի զԱստուած փառաբանես եւ ըսես. «Lord, thank you for all you've done»։ Գիտես, կը պատկերացուր անձ մը եթէ ըսէ. «Գիտես, զօրովէն ինծի ապաշխարեցնել տուին, չէի ուզեր ապաշխարել, բայց ապաշխարեցուցին ինծի»։ The Christian can rejoice always because their joy isn't based in circumstances, but in God. Circumstances change, but God doesn't. Ուրեմն շատ կարեւոր է գիտակից ըլլանք, որ մեր կեանքին պարագաները կրնայ ըլլայ մեզի մեր ուրախութիւնը կը գողնան, հարազատ մը կը հիւանդանայ, բարեկամ մը կը մահանայ, դժուար տարի մըն էր, կորոնավայրուսէն բաւական անձիկներ մահացան, յուղարկաւորութիւն ըրին, ազդեցին ինծի, տեսայ ընտանիքները ինչպէս կը ողբան իրենց հարազատներուն վրան, չես կրնար բացի միմիայն սիրտդ կտոր-կտոր կ'ըլլայ, բայց այդ բոլորին վրան կը նայիս, գիտնալով որ Աստուած սխալ չ'ըներ եւ Աստուծոյ կամքը մեզի համար միշտ բարի է։ Դուն անոր կամքին կը յանձնուիս եւ կ'ըսես. «Տէր, գիտես ինչ է, գիտեմ, գիտեմ, անոր համար կ'ուզեմ քեզի փառք տալ ամէն պարագաներու մէջ»։ Եւ այդ կ'ըլլայ Սուրբ Հոգիին ներկայութեամբ եւ լեցունութեամբ քու կեանքիդ մէջ, որովհետեւ հիմա յաջորդ մի քանի համարները կերպով մը այդ եզրակացութեան քեզ կը բերէ։ Ամէն ատեն ուրախ եղէք, կեանքի պարագաները պէտք չէ ընկճեն քու ուրախութիւնդ, պէտք չէ գողնան այդ ուրախութիւնը, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս ըսաւ. «Ես կու գամ, որպէսզի ձեր ուրախութիւնը կատարեալ ըլլայ»։ Այսօր ուրախ ե՞ս։ Are you happy today? Are you joyful today? Ի՞նչ վիճակի մէջ ես։ Սիրելի, անդադար աղօթք ըրէ եւ պատկերացուր նորէն, եթէ այդ ուրախութիւնը չկայ քու մէջդ, այդ նոյն անձը կրնայ արտայայտուիլ ըսելով, որ գիտես ինչ է, քեզի բան մը ըսեմ, քրիստոնեայ ըլլալէս ետքը կը տեսնեմ, որ իսլամները օրական հինգ անգամ կ'աղօթեն, հրեաները օրական երեք անգամ կ'աղօթեն, բայց քրիստոնեաները ի՞նչ պիտի ընեն, անդադար աղօթք պէտք է ընեն, continually praying։ Ասի ի՞նչ կրօնք է, ասի ի՞նչ կեանք է։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգը հասկցանք, բայց անդադար աղօթք։ Ասիկա քու պաշտամունքդ է։ Եթէ դուն ուրախութեամբ Տէրոջը տունը չես գար, եթէ դուն ուրախութեամբ Տէրոջը ներկայութեան մէջ չես գար եւ աղօթք կ'ընես, աղօթքը, սիրելիներ, այդ չէ, որ պէտք է աչքդ գոցես, պէտք է ձեռքդ քով-քովի դնես, պէտք է ծունկի գաս, ասոնք կերպեր են, ձեւերներ են, բայց աղօթքը Աստուծոյ հետ խօսիլ է, Աստուծոյ հետ յարաբերել է։ Ի՞նչպէս է քու յարաբերութիւնդ այսօր Տէրոջը հետ։ Ուրեմն, եթէ դուն ուրախ անձ մըն ես, եթէ դուն այսօր աղօթքի կեանք ունիս, պաշտամունքդ հոն է, եւ նայելով, որ կեանքի պարագաները քեզի, քու տրամադրութիւնդ, քու ուրախութիւնդ, ատոնք չեն տիրեր, որ այսօր ասանկ ես, վաղը միւս, այսօր տրամադրութիւնը տեղը չէ, մի խօսէք, կամ բան մը ըսես նը կը պոռայ կոր, բան մի նեղեր իրեն։ Հապա դուն միշտ քու աչքերդ Քրիստոսի վրայ կը սեւեռես եւ Տէրոջը կը նայիս, գիտնալով որ քու հատուցումդ իրմէ պիտի առնես, այդ պարագային, սիրելիս, կրնաս դուն 18-րդ համար դառնալով ըսես. «Տէր, այո, ամէն բանի մէջ, ամէն բանի համար գոհութիւն կու տամ քեզ, որովհետեւ գիտեմ, որ առանց քու կամքիդ, Տէր Աստուած, բան մը չ'ըլլար, եւ քու կամքդ միշտ բարի է մեզի համար»։ Գիտես, Charles Spurgeon այս խօսքը կ'ըսէ, անգլերէնով պիտի կարդամ եւ ետքը հայերէնով. When joy and prayer are married, their firstborn child is gratitude. This is a quote from Charles Spurgeon. Հզօր քարոզիչ Spurgeon-ը կ'ըսէ, երբ որ ուրախութիւնը աղօթքին հետ կ'ամուսնանայ, անոնց առաջին մանուկը կը կոչուի գոհութիւն։ Ուրեմն, եթէ ուրախութիւն չկայ Քրիստոսով, աղօթքի կեանք չկայ, Աստուծոյ հետ այդ յարաբերութիւնը, այդ պաշտամունքը չունիս անձնական, գոհութիւնը, շնորհակալութեան խօսքը հոն պիտի չըլլայ։ Եւ շարունակելով, կը տեսնենք, որ 19-րդ համարը արդէն կերպով մը մեզի եզրակացութեան կը բերէ եւ կ'ամփոփէ ըսելով. «Սիրելիներ, Սուրբ Հոգին մի մարէք, Սուրբ Հոգին մի մարէք»։ Սուրբ Հոգին կը մարի, երբ որ մեր կեանքը կախեալ կ'ըլլայ պարագաներէն։ The Holy Spirit would be quenched when our life is based on the circumstances. Today we are good. The stock went up. Hallelujah. I made money. Stock collapses, then all of a sudden, you know, don't get involved, don't talk to him. He's in a bad mood. He just lost thousands. I don't know, but don't, don't. Մի մօտենար, մի։ Ոչ, Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը շատ կարեւոր է։ Ուրեմն թախանձենք, խնդրենք, որ Տէրը մեզի ալ աւելի իր Հոգիով լեցնէ, բայց ատի ընելու համար, սիրելիս, կը տեսնես, որ ինքը արդէն քեզի պիտի օգնէ, ինքը տուած է, որ բուն մխիթարիչը հոն է։ Սուրբ Հոգին եկաւ, որպէս մեզ մխիթարէ մեր բոլոր կեանքի դժուար պարագաներուն մէջ։ Եւ ոչ թէ միայն մխիթարէ, հապա այն մեզի նոյն ատեն ի՞նչն է, զօրացնէ, զօրութիւն տայ, որպէսզի մենք կրնանք կենանք ամէնուն առջեւ բաց ճակատով ըսենք. «Իրապէս, happy Thanksgiving, իրապէս, I'm thankful, իրապէս Աստուծոյ փառք կու տամ եւ կու գոհանամ իր բոլոր բարիքներուն համար»։ Անցեալին այս դէպքը պատահեցաւ հետս, մեր եկեղեցիին պատմած եմ, բայց չեմ գիտեր եթէ տեղեակ էք կամ ոչ։ Ծառայութեան գացած էինք, East Coast AMA-ի ժողովները կար, ատկից ետքը վերապատուելի Դանիէլ Ալվարեանին հետը պսակ մը պիտի ընէինք մեր եկեղեցիին, actually, վերապատուելի Հայկ Խրլոպեանը պիտի ամուսնանար եւ գացինք անտեղը մաս բերինք իր հարսնիքին մէջ։ Ուրեմն այդ բոլորին ընթացքին, երբ տուն վերադարձայ մի քանի շաբաթ ետքը, իմ ինքնաշարժս, անշուշտ առտու իմ պաշտամունքս ըրի, պաշտամունքս արդէն Յոբ գիրքը կը կարդայի, Job, եւ անշուշտ գիտենք Ջոբին պատմութիւնը, Յոբին, որ ամէն ինչ կորսնցուց, կորսնցնելէն ետքը ըսաւ. «The Lord giveth, the Lord taketh away», չէ՞։ Տէրը տուաւ, Տէրը առաւ։ Եւ այդ տեսակէտով շարունակեց իր կեանքը։ Ես եկայ, այդ հատուածը կարդացի, okay, փառք քեզ Տէր, wow, ինչ լաւ է Ջոբը, ինչ աղուոր օրինակ է մեզի։ Մարդը ամէն ինչը կորսնցուց։ Դուրս կ'ելլամ, օթոս կը նստիմ, կը քշեմ, կը ջանամ երթալ գործի, 2017-ի թիւ, տակաւին 6-7 ամիսուայ ինքնաշարժ, օթոն engine, check engine light չի երթար, օթոն չի քշուիր որ։ Երթամ տեսնեմ, Ալեքը տղաս կ'աշխատի construction, let me go and check and see what the situation is. The car is not moving, so dealer-ն ալ շատ մօտիկ է մեր օթոյին, հոն գացի, ըսի որ այս է պարագան, որ օթոն նոր է, warranty պէտք է ըլլայ, չեմ գիտեր ասանկ անանկ ինչ կ'ըլլայ որ ասի, ըսին ձգէ կը նայինք, քեզի տեղեակ կը պահենք։ Եւ իրականութեան մէջ ձգեցի, մի քանի ժամ ետքը հեռաձայնեցին, ըսին որ գիտես ինչ է, the car warranty doesn't cover this damage։ Ի՞նչ է damage-ը, ըսին մուկը, the rat has got into the engine compartment, եւ այդ բոլոր հոսանքի թելերը, the harness that the brain, you know, feeds all the electronic, աղուոր մը կերեր է թելը, եւ անոր համար օթոն անպիտան եղաւ, չի գործածուիր։ Ըսի ան թելը փոխելու համար ի՞նչ ծախս պէտք է, ըսին 6400 դոլար։ Ըսի, wow. Okay, ըսի, well, let me think about it, I'll let you know. Հեռաձայնը գոցելէն ետքը, չեմ գիտեր ձեզմէ քանիներ ըրած էք ասի, կը խնդրեմ, ինծի խենթ չխորհիք։ For the first time in my life, I gave thanks to the Lord for the rat that He has created that ate the harness. Ըսի Տէր, փառք կու տամ քեզի ան մուկին համար, որ դուն ստեղծած ես։ Կեանքի պարագան, անշուշտ ատկից ետքը ինչ օրհնութիւններ եկաւ, ինչ party-ներ ըրինք Սան Դիեգօ եկեղեցիին հետը, որովհետեւ Տէրը օրհնեց այդ մուկին միջոցով մեզի։ Բայց ըսածս ան է, որ, yeah, չենք ձգեր կեանքի պարագաները մեզի, մեր տրամադրութիւնը, մեր խաղաղութիւնը, Քրիստոսի սէրը, որ մեր ներսիդին է, խլէ, որովհետեւ ալի չարին, սատանային ուզածը ատիկա է, որ քու խաղաղութիւնդ, իմ խաղաղութիւնս, որ մենք ներքին խաղաղութիւն մը ունինք, որ այս աշխարհը չի կրնար տալ։ Քրիստոս, The Prince of Peace մեր մէջ ունինք եւ այդ անշուշտ չարը կը ջանայ յափշտակել, բայց Տէրոջը շնորհքով չի կրնար, որովհետեւ մենք Սուրբ Հոգին ունինք մեր մէջը, այն մեզ կը մխիթարէ, այն մեզ կը զօրացնէ, որպէս մենք կարենանք ըսել. «Այո, Տէր, գիտեմ որ պիտի գաս, երանի այսօր գաս, ազատինք աս կեանքէն, բայց մինչեւ դուն գաս, չեմ գիտեր երբ է, ես իմ կեանքս պիտի ապրիմ քու շնորհքովդ, քու փառքիդ համար, ուրիշներուն օգտակար ըլլալով, սպառազինուած, գիտնալով որ չարը պիտի յարձակի չէ»։ Suffering is there. Church, you're gonna suffer. But remember, Christ suffered and died and he was raised from the, so we have hope. We cannot mourn like those who don't have hope, it says in chapter 4. About those who are sleeping, անոնք որոնք կը ննջեն, ձեզի կ'ուզեմ գիտնաք որ տգէտ մի ըլլաք։ Don't be ignorant about those who are sleeping. Jesus is coming with the clouds, ինչպէս պատուելին ըսաւ, եւ ամէնուս իր քովը պիտի առնէ։ Առաջ մեռելները, անոնք որոնք ննջած են, եւ ետքը անոնք որոնք կենդանի են։ Թող Աստուծոյ խօսքը, որուն 23-րդ համարը եւ 24-րդ համարը պիտի կարդամ, ատի որպէս վերջին մասը պատգամին, եւ պիտի խնդրէի որ պատուելի Հենրիկը յառաջ գայ եւ հովուական աղօթքը հայերէնով ինքը ընէ, քան թէ ես։ 23-րդ համար, առաջին գլուխ Թեսաղոնիկեցիս, առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլուխ, կը ներէք, 23-րդ համար, եւ ինք, խաղաղութեան Աստուածը, ձեզ բոլորովին սուրբ ընէ ու ձեր բոլոր հոգին եւ շունչը ու մարմինը անարատ պահուի մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին գալու ատենը։ Սիրելիներ, 24-րդ համարը կ'ըսէ. «Հաւատարիմ է ան, որ ձեզ կանչեց ու պիտի կատարէ ալ»։ Ան որ ձեզ կը կանչէ, ան ձեզ պիտի օգնէ եւ պիտի կատարէ, եւ մենք Տէրոջը հետ պիտի ըլլանք իր ներկայութեան։ Անոր համար, սիրելիս, կ'արժէ Աստուծոյ փառք տալ եւ գոհունակ սիրտ ունենալ, հասկնալով թէ ամէն բանի մէջ, ամէն բանի մէջ, ամէն պարագայի մէջ մենք we should give thanks, because this is the will of the Father for us in Christ Jesus. Ամէն։ Պատուելի Հրամէ։ Աղօթենք։ Շնորհակալ ենք, ով Հայր, քու առատ օրհնութիւններուն համար, շնորհակալ ենք քու ներկայութեան համար մեր կեանքին մէջ, շնորհակալ ենք քու հաւատարմութեանդ համար, շնորհակալ ենք, որ մեզ կը յիշեցնես, որ կ'իշխես բոլոր պատմութեան վրայ եւ մեր կեանքերուն վրայ, ով Տէր, յիշեցուր, որ ինչ որ ալ պատահի մեզ, դուն ներկայ ես, կը հոգաս, գիտես, եւ անոր համար պիտի կարենանք գոհ ու շնորհակալ ըլլալ։ Օրհնէ ամէն մէկս, օրհնէ ամէն մէկուս կեանքը, եւ պարգեւէ, որ մեր կեանքի ելեւէջներուն մէջ, ուրախութեան մէջ ու նաեւ դժուարութեան մէջ յիշենք, թէ հաւատարիմ, հոգատար, ներկայ Տէր մը ունինք, որ գիտէ, տեղեակ է, կը սիրէ եւ երբեք մեզ առանձին չի ձգեր։ Պարգեւէ, որ քու խաղաղութիւնը ապրենք, քեզի յիշելով, քեզի նայելով, քեզի հետեւելով, քու անուան փառքի համար։ Ամէն։